Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уажәы уаха ҳаззааҭгыло анҵамҭақәа аазыркьаҿны. Очамчыра араион аҟны иҟалаз амцакра аанкыларазы аус руеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра араион аҟәшақәа. Апроект «Аԥсны Стар» аиҿкааҩцәа иалыркаауеит аҟазара злоу аҿар. Аԥсны иаартуп ареабилитологцәа рассоциациа. Араҟа згәабзиара еиҭашьақәыргылатәу аинвалидцәа мҩақәырҵалоит. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа, Мықә, Маркәыла ақыҭақәа рҿы амцакрақәа ҟалеит. Урҭ раанкыларазы аҭыԥқәа рҿы аус руеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра араион аҟәшақәа. Абри атәы иҳәеит Очамчыра араион амцарцәара аиқәырхаратә усбарҭа аиҳабы Мурман Ԥачлиа Аԥсны Пресс иаиҭаз аиҿцәажәараҿы. Амца аркит аҭыраси аҳаскьынҩеи. Аҭагылазаашьа хылаԥшра амоуп. Мурман Ԥачлиа иара убас иазгәеиҭеит абылра аанкыларазы аҭыԥантәи ауааԥсырагьы шрыцхраауа. Амцакрақәа зыхҟьо алаҵара аамҭазы анхацәа амхурсҭақәа ҳрыцқьоит ҳәа амца ахьацрарҵо ауп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит агәҽанызаара аадырԥшларц. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Жәлар Реизара адепутатцәа Фазлыбеи Аҩӡбеи, Кан Кәарҷиеи, Левон Галустиани идикылеит. Ирылацәажәеит Аҟәа араион асоциалтә инфраструктура иаҵанакуа обиектқәа рыргылареи реиҭашьақәыргылареи азҵаарақәа. Адепутатцәа ргәаанагарала, иҟоуп обиектқәа ареспубликатә биуџьет ахарџьала зеиҭашьақәыргылара хымԥадатәиу. Иаҳҳәозар, амҩақәа реиҭашьақәыргылара, афымцамч, аӡымҩангара, ахәыҷқәа ргәабзиара чаԥарҭатә ҭыԥқәа. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, иарбоу аусурақәа раан адепутатцәа ргәаанагарақәа ҳасаб рзуны ишеихшахо. Згәабзиара еиҭашьақәыргылатәу ауааԥсыра рымҩақәҵаразы Аҟәа иаартуп Аԥсны ареабилитологцәа рассоциациа. Уи иалахәын агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба, аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәырчелиаԥҳа, Жәлар Реизара адепутат Рашида Аиба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ассоциациа аԥҵоуп агәабзиарахьчара, аҵарадырра, аспорт уҳәа ахырхарҭақәа рҿы ареабилитациа апроцесс иалахәу зегьы рпрофессионалтәи егьырҭ русурақәеи аҭыԥ рықәҵаразы. Ассоциациа иалахәызарц рылшоит аинвалидра аԥышәа змоу, насгьы дара рҭынхацәа. Ассоциациа хықәкыс иамоуп зылшарақәа ԥку ауаа аус рыдызуло аҳақьымцәеи рҭаацәеи русеицура аиҿкаара. Ҳара еидаҳкылоит ззанааҭқәа еиуеиԥшым ауаа. Зылшарақәа ԥку ауаҩы аус анидууло даараӡа иуашәшәыроуп. Избан акәзар, игәабзиара иадҳәалазар, уа даҭахуп ареабилитолог. Насгьы даҭахуп аԥсихолог, иҟоуп алогопед дызҭаху, еиуеиԥшым асенсортә ԥкқәа змоу ахәыҷқәа ыҟоуп ирацәаҩны. Даҭахуп амассажист, даҭахуп адуцәа аус рыдызуло, ахәыҷқәа аус рыдызуло. Насгьы дара еицәажәалароуп, иахьа дышԥаҟоу, уаҵәы изаҳԥшаари, изаҳхәыцри иҿыцу ҳәа, есымша рдыррақәа иацырҵалароуп. Убри аҟнытә, даараӡа сара сеигәырӷьоит ассоциациа ахьеиҿаҳкааз, зегьы ҳаилацәажәалоит, ҳаицхыраалоит, уи ԥышәа бзиоуп. Ҿыц еиҿкаау ассоциациа згәабзиара еиҭашьақәыргылатәу арманшәалоит, аспециалистцәа рыдҵааларазы иахьцалар акәу рарҳәоит, аиҿкааратә функциа нанагӡоит. Даараӡа ибзианы иҟарҵеит, избанзар арҭ аспециалистцәа енагь хаҭа-хаҭала, аӡәаӡәала дара ирызцәырҵуаз еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбара азыҳәаны ҳара ҳминистрраҿоума, егьырҭ аҳәынҭқарратә органқәа рышҟа есымша инеиуан. Аҳәынҭқаррагьы излалшо ала хаҭа-хаҭала азҵаарақәак збон, џьара ихырзымӡбозгьы ҟалон, аха ара абас хеилак аныҟарҵо, уи иаҳнаҭоит алшара, даргьы рҽеидкыланы комплексла азнеира абри апроблемақәа иҟоу урҭ рыӡбара. Аҳәынҭқарра аганахьалагьы еиҳа иазыӡырҩп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳазыӡырҩп, убыс ҳаицәажәаны, иара апроблемақәа ахы ахьыҵанахуа, иара апроблема аӡбашьас иамоу арҭ дара, абарҭ аспециалистцәа еиҳа ирбоит, еиҳа ирдыруеит, избанзар хаҭала аус рыдырулоит аинвалидцәа, убри аҟынтәи ҳаргьы ҳазнаргап, ҳаргьы ҳахәап дара ирымоу аопыт, дара ирымоу адырра ҳаргьы ҳарҭап. Ҳаамҭа иақәшәо астандартқәа рыла ауаа ган рацәала ареабилитациа рзуреи ргәабзиара аиҭашьақәыргылараҿы аиԥҟьарақәа рҽацәыхьчареи рзы аплатформа ыҟазароуп. Профессионалцәеи ацхыраара зҭахуи рԥышәеи рдыррақәеи еимырдалартә алшара рзаԥнаҵоит. Ҳара ҳминистрра, иара араионқәеи ақалақьқәеи рсоциалтә ҟәшақәа рҿы иҭагылоуп 8242-ҩык аинвалидцәа. Урҭ категориала еиуеиԥшым, урҭ зегьы иахьа аҳәынҭқар аҟынтәи асоциалтә атәанчахәы, мамзаргьы еиуеиԥшым егьырҭ аԥарала изауо ауаа роуп. Иҵегьы еиҳазар ҳҭахуп, аха ҳҳәынҭқар алшара ҳахәаԥшны, иахьатәи аҭагылазаашьа ҳахәаԥшны ус ҳаиуеит, аха ҳаԥхьаҟа иаҳгәы иҭоуп еиуеиԥшым акатегориақәа иҵегьы ртәанчахәы шьҭаҳхырц. Ассоциациа аартра иалахәыз аминистрцәа, Жәлар реизара адепутатцәа, аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит уи аусураҿы изларылшо ала адгылара шыҟарҵо. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба инапхгарала Аԥсны аделегациа Аахыҵ Уаԥстәыла иаҭааит. Урыстәылеи Аахыҵ Уаԥстәылеи аинформациа координациатә центр аусушьа гәарҭеит. Делегация Министерства внутренних дел Республики Абхазия прибыла с рабочим таким визитом в Республику Южная Осетия для организации взаимодействия на должном уровне, для перенятия опыта в части создания на базе совместного информационно-координационного центра отдела экспертиз, ознакомились с ихним расположением, требованиями к данного рода подразделениям. В результате мы увидели, что оно очень востребовано как в Южной Осетии, так и в Абхазии для проведения специальных экспертиз в части автотехнической экспертизы и ряда других экспертиз, которые мы хотели бы также проводить на территории Республики Абхазия, используя ресурсы совместного информационного координационного центра. Это нам позволит выиграть время, качественно собирать доказательную базу. Визит носит очень плодотворный характер. У нас есть моменты, по которым мы можем сотрудничать, делиться опытом друг с другом. Допустим, нас интересовали такие моменты, как обеспечение безопасности туристов, которые приезжают в Абхазию. Вот. И вот эти все наработки, конечно же, нам были бы очень интересны. И также вот по линии совместных информационно-координационных центров, как известно, у нас данный совместный информационно-координационный центр, он уже создан, да, он уже практически имеет практический опыт работы, и нашим абхазским коллегам как было интересно заимствовать наш опыт, как у первопроходцев. Так что Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анаркотик аикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәеи атәыла ашәарҭадаратә маҵзуреи Аҟәа инхо ҩыџьа Ермантәыла атәылауаа Ԥсоу аҳәааҿы ирымырхит анаркотикатәи аԥсихотроптә маҭәашьарқәа. Шәахәаԥш аусбарҭа апресс-маҵзура анҵамҭа. Аҳҭнықалақь аҟны инхо ҩыџьа ирыдбалан изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҵакырахь иҭаргалаз аԥсихотроптә маҭәашьар. 1991 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Григориан Меружан Армен-иԥеи 1993 шықәса рзы ииз Манукиан Артак Араик-иԥеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа аҳазылхра ахылаԥшырҭа Ԥсоу анахыс аамышьҭахь иааныркылеит. Амаҵзуратә зин инақәыршәаны атәылауаҩ Григориан хаҭала иеимдараан идбалан аԥсихотроптә маҭәашьар амфетамин згәылаз аилаҳәара. Илгаз амаҭәашьар закәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа раан. Атәылауаа пассаџьырцәак раҳасабала излаҟаз автомашьына гәаҭараан амилициа аусзуҩцәа иԥшаан илыргеит ицәыжыз амаҭәашьар згәылаԥсаз 15 еилаҳәара, убасгьы аҩежь ԥшьшәы змаз 207 капсула. Автомашьына агәаҭараан илгаз 15 грамм иҟаз арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон ауп, 62 грамм зыкапан ыҟаз акапсулақәа ракәзар, Аԥсны ахьаҵанакуа ҷыдалатәи азин ыҟамкәа зымазаара ҟамло аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин ауп. Атәылауаа Григориани Манукиани Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷи ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷи актәи азгәаҭеи рыла ашьаус хацнаркит. Иаанкыло Аҟәатәи аӡбарҭа ақәҵарала ҩымз ҳәа ирбаандаҩуп, аус лыргара иацҵоуп. Аҳазалхратә ҳәынҭқарратә еилакы аконтрабандеи азин еилагарақәеи рҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭа Аҟәа агәаҭарақәа анымҩаԥыргоз акалиан азы аҭаҭын аалыҵқәа 210 ҿаҳәара рымырхит акцизтә марка ахьрымамыз азы. Аматериалқәа еизганы аҳазалхратә ҳәынҭқарратә еилакы аҭҵааратә ҟәшахьы инашьҭуп. Абри атәы аанацҳауеит аҳазалхратә еилакы. Аԥсуа бызшәа аҿиара апроблема, адемографиа, арепатриациа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан Аԥсны абыргцәа рхеилак ахаҭарнакцәеи аԥшьгаратә гәыԥ ахеиқәырхареи имҩаԥыргаз астолгьежь аҿы. Урҭ рыӡбаразы мҩақәас иазылхтәу анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аԥсуа жәлар милаҭк аҳасабала реиқәырхаразы зегь раԥхьаӡа игылоуп адемографиа азҵаара. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иҳәеит, Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аҭҵаарақәа шымҩаԥыргаз. Астатистика иднарбеит 30 шықәса зхыҵуа инаркны аҭаацәара иаламлакәа иҟоу арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи шмаҷым. Ари аҭагылазаашьа ԥсахтәуп, ақыҭақәа рҿы аизарақәа мҩаԥгалатәуп, еилацәажәалатәуп ҳәа азгәеиҭеит Думаа. Сара иахьынӡаҭысҵаахьоу аӡәызаҵәқәа ахьыҟоу аҳәса аазымгаӡац ауаа ҟалеит. Ирацәаны аибашьра аалгеижьҭеи ашәқәа ахьыкқәаз ыҟоуп. Аҳәса аамгара иахҟьаны, анаҩсаны, амашәырқәа ирыхҟьаны, ачымазара иахҟьаны, агәырмыжда иахҟьаны, ирацәаны ҿарацәа ҭахахьеит. Ииз раасҭа иԥсыз еиҳахеит. Уажә ҳашцо ҳанца, даараӡа ҳшәарҭахоит. Абарҭ аҷкәынцәа рызынтәык зегьы Аԥсны ахи аҵыхәеи рсиа ҳамоуп. Рыхьӡ-рыжәлагьы раион цыԥхьаӡа абарҭ ранацәа, рабацәа, рҭынхацәа аҳәара раҳҭо ирацәажәартә. Аполлон Думаа иҳәеит адемографиа азҵаара аекономика ишадҳәало, аҭаацәара аԥызҵогьы ҩыџьара еиҳаны ахшара роурц аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шырҭаху. Аҭаацәара иалалаз аҿарацәа иахьа аӡәык-ҩыџьак ахшара роуан, уа иаангылеит. Аӡәы-ҩыџьа ахшара уи адемографиа дацымхрааӡеит иаанаго, иани иаби рцынхәрац иҟазоуп. Аԥхьаҟа аизҳара азыҳәа ԥшьҩык, хәҩык ауааԥсыра ыҟазароуп. Ажәытәан ирҳәоз шәасҳәоит. Аԥҳәыс даазгарц зҭахыз дабиԥазаҵәзар, ииҳәаз аӡӷаб лҭаацәа ус рҳәон: ибаргәузеи, дыҷкәына бзиоуп, аха дзаҵәуп рҳәон. Аҳәара ҳаҟәыҵит, рыцҳарас иҟалаз абриоуп. Астолгьежь аҿы иҳәан, адемографиа абызшәа ишеидҳәалоу, ари азҵаараҿы зегьы ҳаидгылароуп, аиҳабы, аиҵбы еилых ҟамҵакәа ҳәа азгәарҭон дара. Арԥыс иаҳҳәар ауеит, аҷкәын иҟауҵо закәи ҳәа, ишԥалаҳҳәо аҭыԥҳа? Бхаҵа бзымцеи ҳәа гәыбӷан лаҳҭар ауоу? Аха, нас ишԥаҟаҳҵари абри азҵаара? Даара иҵару, даара, ишԥасҳәари, ус уналацәажәан иузымӡбо усуп. Агәыҳалалратә фонд «Азҳара», уи иҟаҵәҟьоуп. Аха уа иазоужьу аԥара, са сгәанала, 100 000 мааҭ. 100 000 мааҭ уажәтәи аамҭа азыҳәан уи ԥара дуӡӡам. Маҷк ишьҭыхтәуп убри. Усҟангьы иҳаҽԥнырҳәон. Избан аԥсуаа мацара абри изроуа? Егьырҭ амилаҭқәа рышьҭахь аҳәынҭқарра дуқәа ыҟоуп. Аиԥылараҿы иҳәан, ахылаԥшра шрыҭатәу ахшара иурҭатә ҩни аполиклиникақәеи ақыҭақәа шышьҭыхлатәу, иара уаҟа шакәу иахьыҟоу ҳаԥсуара, ҳбызшәа, ҳқьабз. Абри ишәҳәеит, ажәлақәа еидгыланы есышықәсоума иҟарҵоит, еидгыланы еибабоит, еилабжьоит ҳәа. Иарбан, дарбан жәлоу абра итәоу зегьы ажәлақәа ҳхуп. Дарбан ҷкәыноу иҟьалахаз? Дарбан ҷкәыноу агәыр зкыз? Дарбан ҷкәыноу аԥҳәыс даазымгаз? Дааимгазар дыззааимгеи, уигьы дыззааимго акы ыҟоуп. Избанзар, аӡәы ихы арззылан ачарақәа иуеит, иара изуӡомыз иҽишьны наҟ дхәыҵоуп, иауӡом. Ҳчарақәа ҳақәырхит. Иқәырхуаны изуа имацара иакәӡам, икәша-мыкәша иҟоу роуп. Ируҭалак атыша иҭабгоит ҳәа ақыҭаҿ иҟоу ҳашьцәа. Очамчыра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Иури Лагәлаа иҳәеит, иахьатәи аамҭазы араион аҿы 800-ҩык ишреиҳау аҭаацәара аԥызымҵаз, урҭ рыбжьара иҟоуп амамзааразы аҭаацәара иаламлаз. Очамчыра араион аԥсуа қыҭақәа, нас егьырҭ амилаҭқәагьы ҳамоуп, аха аԥсуа қыҭа мацара 878 аҷкәынцәа 30 инаркны 50 рҟынӡа зхыҵуа аҭаацәара иаламлац ҳамоуп. Ушьҭа шәазхәыц, 20 инаркны 30 рҟынӡа уаагьы шаҟаҩы ҳамоу. Даараӡа, нас, ԥыҭчыҭк здыруеит сахьрылсуа ахьаауа. Шьоукы амамзара азыҳәан еиҵахеит. Шьоукы қьафшықәса аҳәса аазымгацгьы ыҟоуп, урҭ рҩызцәагьы ҳамоуп. Хәыҷык амал зырҳаз уи ихахьы иҟаӡамкәа иҟақәагьы ҳамоуп. Аха даара ашәарҭара дуӡӡа ҭагылоуп. Сызхаану акы ыҟоуп сара. Ақьаӷьариара ыҟан, аиҿцәажәара ыҟан. Иахьа аҿар днеины ақыҭа аҟны аамҭа ахьырхыгаша, иахьеицәажәаша, акы ахьырӡбаша аҭыԥ ҳамаӡам. Қыҭацыԥхьаӡа џьарамзар џьара акы ыҟам, хорк еиҿкааны иҟам. Нас аклубқәа усгьы акы-ҩба ҳамоуп Очамчыра араион, уаагьы аӡәгьы днеиӡом. Ну, абас ахылаԥшрада инханы иҟоуп ҳаҷкәынцәа. Абра араион цқьаӡа ҳара абыргцәа ҳаиҳабы есымша ҳаицәажәоит, иажәа ҳаҳауеит, ҳара ҳажәагьы дазыӡырҩуеит. Абра иахьа Тҟәарчал, Очамчыра, Гагра, Аҟәа, абра дара сара ҳаидтәалоуп. Иҳалшо ала аидгылара ҟаҵаны ҳаицхыраауеит ҳәа абри ҳгәы иҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ари даара аус адулатәуп. Иахьа ҳазлагаз аус аанымкылакәа, иара гәык-ԥсыкала иашьҭоу амҩаԥгара, ақыҭақәа рҿы ишуҳәаз еиԥш, ақыҭақәа рҿы, араионқәа рҿы амҩаԥгара аҭахуп. Аиԥылара иалахәыз зегьы ишьҭыхыз атемазы ргәаанагарақәа рҳәеит. Аҵыхәтәан ирҳәеит адемографиа иадҳәалоу азҵаарақәа ҭҵааны, ӡбашьас иамоу ҳәа ирыԥхьаӡо ашьаҿақәа пунктла адокумент аҿы иарбаны, иаарласны атәыла анапхгарахь инаргараны ишыҟоу. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа далахәуп ауниверситетқәа Евразиатәи рассоциациа 15-тәи аизара. Аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵара, Евразиатәи ассоциациа университет ҿыцқәа рылахәхара уҳәа ирацәоуп аизара амшхәаԥштәаҿы иқәгылоу азҵаарақәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ателеграм-канал. Абжьы зхоу, аҟазара злоу амузыкатә проект Аԥсны Стар аусура ахацнаркит. Аицлабра иалахәыз 15-ҩык аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи инарыгӡеит рхаҭа иалырхыз, насгьы аус здырулоз ашәақәа. Апроект аӡбаҩцәа акомпозитор Анри Гәымба, Аԥсны жәлар рартист Нинель Бжьаниа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капелла ахкы назыгӡо Алхас Ферзба. Ашәаҳәаҩцәа Фаиа Мархәлиаԥҳа, Ильда Кәыҷбериаԥҳа, Саида Гырԥҳа, аконкурсантцәа мҩақәырҵалоит. Апроект Аԥсны Стар аиҿкааҩцәа, хаҭала апродиусер Роланд Бганба иажәақәа рыла, хықәкы хаданы ирымоуп ашәаҳәараҿы аҟазара змоу аҿар ралԥшаара, рцәыргара, аус рыдулара. Иазгәеиҭеит, апроект цонаҵы еиҿкаахо аконцертқәа рҿы имаҷымкәа аԥсуа шәақәа нарыгӡараны ишыҟоу. Амузыкатә проект аиҿкаара алыршахеит Аԥсны акультура аминистрра адгылареи аспонсор хада амобилтә еимадара Аҟәафони рыбзоурала. Гәахәарыла ҳадгылоит абри апроект ԥшӡа, зегьы иргәалашәоит 2012 шықәсазы иара ишымҩаԥысыз. Даара илахҿыху, даара иԥшӡоу проектуп. 2012 шықәсазы ари апроект ицәырнагеит ҳара зегь бзиа иаҳбо ашәаҳәаҩцәа, насгьы дара иаԥырҵеит еиуеиԥшым ашәа хазынақәа ԥсышәала инагӡахаз. Ҳара агәра ганы ҳауп уажәгьы еиҭарҿыцу апроект аҿы Аԥсны Стар ишаарԥшхо, абаҩхатәра змоу аҿар, нас иара аҵакы, абри апроект аҵакы ҿыцу ашәаҳәаҩцәа ааҳарԥшырц, дара рбаҩхатәра, дара ирылшо аадырԥшырц азыҳәан, насгьы ираҳҭарц асцена, дара иқәгыларц, ашәаҳәара ирылшо иаадырԥшырц азыҳәан, ԥсышәала инагӡо ашәақәа ирацәаны иаԥырҵаз ҳҭахуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкыра 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 4, 10, ҽынла 8, 13 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.